Sýrlíkani er starffræðilegt líkan smitsjúkdóma og er hægt að nota á fyrirfram ákveðin fjölda fólks til að spá fyrir útbreiðslu einhvers tiltekins sjúkdóms. Í farsóttum mikilvægt að skilja líklegan fjölda sýktra og tíma þeirra til að upplýsa bæði lýðheilsu og viðbrögð heilbrigðiskerfisins. Sýrlíkani var kynnt árið 1927 og var þróað af Ronald Ross, William Hamer ásamt fleirum. Í sýrmódelinu hefur við þrjá flokka, susceptible, infected og recovered. S er flokkur þeirra sem geta smitast. Það er fólk sem hefur ekki ennþá smitast á sjúkdómnum. E eru þeir sem eru smitaðir, sem sagt fólk sem er sýkt af sjúkdómnum og getur því smitað aðra. Í R eru þeir sem hafa jafnað sig eða dáið. Það er fólk sem hefur náð sér af sjúkdómnum og er því ónæmt, svo getur ekki lengur smitast á sjúkdómnum. Í flokknum er þó líka þeir sem hafa dáið af sjúkdómnum. Ef við leggjum saman S, E og R, fáum við N, heildarfjölda módelsins. Athugið að módelið gerir ráð fyrir því að heildarfjöldi fólks í módelinu sé N og sá fjöldi breytist aldrei. Enginn kemur inn eða fyrir út úr menginu og því erum við að taka fjöldalátina með í flokki R. Vert er að athuga að módelið er með flæði þannig að þeir sem eru í flokki S geta bara farið úr þeim flokki í flokk E og þeir sem eru í flokki E fara næst í flokk R. Og ef þú ert í flokki R, sem sagt búin að jafna þig af sjúkdómnum, þá hefur engan annan stað að fara og helst við í þeim flokki sem eftir er. Þannig að í byrjun faraldursins eru flestir í flokki S og einhverju komnir í flokk E en enginn komin í flokk R ennþá. Því það hefur enginn enn læknast af sjúkdómnum. En eftir því sem tíminn líður og samspil milli flokka heldur áfram, mun fjöldi fólks í hverjum flokki breytast og fjöldin færast áfram líkanið. Ef við diffrum þessa breytur, fáum við þrjár diffrjöfnur sem sýna hvernig hver breyta diffruð hefur áhrif á hinabreytundar, sem eru rauninni bara hlutfall breytinga með tilliti til tíma. Skoðum fyrstu jöfnuna, en hún lýsir breytingu á S eða fjölda fólks sem ekki er enn smitað. Og við sjáum að fjöldi fólks í þessum flokki mun bara minnka þar sem fleira fólk mun smitast og fara áfram í flæðinu á líkaninu yfir í flokk E. Fjöldi fólks í þessum flokki er að minnka háð breytunum beta, S og E þar sem beta er jákvæður fasti sem lýsir hversu hröð útbreiðslan er, sem sagt hversu hratt fólk er að smitast. Þess vegna er mínus fyrir framan því fjöldin er að minnka. Næsta diffrjöfna lýsir breytingunni á fjölda í hópi E, sem sagt fólk sem er smitað. Og þar sem fjöldi fólksinn sem fer úr S-flokknum fer í flokk E verður beta sinum S sinum E jákvætt í þeirri jöfnu en við drögum frá gamma sinum E þar sem gamma er jákvæður fasti sem lýsir hversu hratt fólk er að jafna sig á sjúkdónum og fer því yfir í síðasta flokkin R eða recovered. Síðasta diffrjöfnan lýsir aukningu á fólki sem læknast á sjúkdónum og það er þá fólki sem kemur úr flokki E og er því gamma sinum E með jákvæðu formerki. Breyting á Y skiptir eitthvað mestu máli til þess að ákveða hvort ástandið sé að versna eða skána vegna þess að því fleiri sem eru smitaðir, því líklegra er að ósmitaðir smitist og því fleiri munur lenda í hópi R, recovered. Ef við skoðum infectious diffurjöfnina við tíma 0 eða í byrjun heimsfaraldursins, getum við einfaldan örlítið með því að taka fastan E0 út fyrir og stytta hana út í gegn og þá fáum við jöfnu sem sést hér hægra megin. Ef þessi jafna er stærri en 0, þá er E vaxandi og því smitfjöldi að auka sem getur leitt til heimsfaraldurs. Ef hún er hins vegar minni en 0, deyr faraldurinn út. Við settum Python kóða fyrir SER módelið og ætlum að sýna nokkur dæmi hvernig þróun sjúkdómsins breytist við mismunandi aðstæðum. Og hér er góðin. Við höfum hérna fjöldi fólks, við getum bara haft að sem bara 1000, hér hefur við initial number of infected og recovered individuals og við getum haft það þá bara hér sem einn. Til þess að finna betaðið þá finnum við average number of contacts per person og höfum það bara 7, það er bara sýnir bara niðurtal af sýktra mannesku sem kemur í snertingu við einhvern á dag og líkunar á því að sjúkdómurinn smitist og við getum haft það bara hér í 0,05. Til þess að finna gammaðið þá finnum við bara recovery rateið og það bara sem 14 bara meða við COVID og höfum það bara á bara 100 daga tímabil. Svo við rönnum þetta
þá fáum við þetta graf hér. Hér sjáum við sem geta smitast, sem eru bláir hérna, bláa línan, sem eru sýktir, hérna rauða og sem hefur náð bata hér. Hérna sjáum við að smitin sem eru sýktir eru mest hérna og svona kringum svona degi 30. Og við sjáum hér líka sem er náð bata og sem eru sýktir, þetta er svona miðast við þá þegar sýktir einstaklingar eru að hækka þá fer fólk líka náð bata að hækka og þegar það fer niður þá sjáum við hérna hvernig þetta dreifist hérna upp. Tökum hérna annað dæmi og prófum að breyta tölunar, prófum að breyta hérna að líkunar að fólk smitist verður aðeins meiri og segjum það sé bara 0,2 og prófum að runna hérna. Þá fáum við að grafa lítið svona út og hér sérðu þau hversu miklu hraðar að fólk sýkist hérna og sérðu hvað miklu brattar þetta verður hér og þetta bara sýnir hversu miklu breyting verður þegar þú hækkar smitin og þú sér líka hérna þegar fólk geta smitast fara miklu hraðar niður út af það er miklu fleiri að sýkjast. Svo getum við líka að sé ef við breytum kannski recovery reitinu í snarfri 14. og 30. þá sjáum við hér að við raunum þetta og þá sérðu hérna að ná bata tekur miklu lengri tíma og það er miklu fleiri dagar að ná bata. Og, já, og þetta hérna kóði getur verið bara mjög góð leið til að sjá hvernig sjúkdómurinn þróast við mismunandi aðstæðum.